Tere tulemast siia Metsakontserti saali täna rahvusvahelisel akordioni päeval. Mul on hea meel teid tervitada seal ekraanide taga. Alustan looga, mis räägib armastusest. Welcome all to the concert hall of the forest. I'm really glad to see you all on the other side of the screens. And I will begin with a tune which tells a story about love.
Metsas on alati väga maagiline mängida, sest kunagi ei tea, kas linnud hakkavad kaasa laulma või mitte. Ja kevad on selleks kõige parem aeg, sest et siis on mets täis linde. Ja täna ka ma kuulen siin väga palju erinevaid. Vaatame, kuidas nad siis reageerivad pärast esimest lugu. It's always really, really lovely to play in the forest because you never know what the birds are going to do, if they sing with you or if they just fly away. So let's see what's happening today. The next tune is Rõuge Walls, and it's dedicated to the place called Rõuge in Võrumaa, where I usually record myself during summers. Järgne lugu on Rõuge Vals ja sellega ma tervitan kõiki inimesi Võrumaal, Rõuges. Mul on nendest Rõuge metsalindistustest saarlase metsas ainult väga head mälestused ja ootan, et läheb soojemaks ja saan jälle rohkem metsas aega veeta. Rõuge Vals! Linnud on veel alles. Järgmine lugu viib meid hoopis merele, sest et mind on palju inspireerinud igasugune loodus, seal hulgas ka meri oma muusika kirjutamisel. Ja see ongi pühendatud teile kõigile, kelle elus meri on
mingit olulist rolli mänginud. Next tune takes us to the sea. It's not only the forest which inspires me, it's also the sea. And this is a story about taking a long, long journey, coming home. Mulle tundub, et siin on paar lindu, kes on juba ära harjunud selle muusikaga,
nii ta tavaliselt on, et kui ma lähen metsa, siis alguses nad ei saa aru, et mis see on, mis mingi uus heli, mis tuleb, aga siis nad hakkavad vaikselt ära harjuma ja kaasa laulma sellega. I think some birds have discovered that I'm playing here and they come closer and they start to sing together with me. The next tune is the title tune of my last album, Tempest in a Teapot. Järgmine lugu on mu viimase albumi nimilugu Torm veeklaasis. Väikest tormi veeklaasis on alati vaja elus. Thank you.
Selle looga tervitan oma sõpru ja fänne Jaapanis. I send a lot of greetings to Japan with this tune, Tempest in a Teapot, and especially to Kato Kanoko, with whom I played this on my Japan tour. Nüüd, kuna on selline hämar aeg, päike hakkab vaikselt juba pilve taha vajuma, siis sobib mängida ka üks hällilaul. Ja see on lugu, mis mind on saatnud aastaid ma elus. Ja sellest on tehtud mitmeid erinevaid variante, nii lauluga koos kui instrumentaalselt. Aga täna tuleb siis esitusele instrumentaalne lugu. Now I will play a lullaby for you. It's getting darker and yeah, the sun is going down, so just enjoy some calm notes. Thank you.
Aitäh kõigile, kes on olnud sellel metsakontserdil koos minuga siin ekraanide teisel poolel. Ja nüüd ongi käes viimane lugu. Ma pean ka ütlema, et ega siin ei ole väga soe, et mul sõrmed juba vaikselt külmetavad. Muidu oleksin teile mänginud võibolla isegi pikemalt, aga mõtlesin, et teen see kord sellise lühema kontserti. Jõuate kuulata ja ma ei külmeta ennast täiesti ära. Viimane lugu on samuti üks minu esimesi selliseid meloodiaid, mis on jäänud minuga kaasas käima kaua ja mida on teisedki mänginud. Ja ma mõtlesin lõpetuseks võtta just selle loo, sest et selle pealkiri on ootus ja me ju kõik teame, mida me praegu ootame. Et kuigi mul siin metsas on väga tore ja linnud kuulavad ja laulavad minuga kaasa, siis ma tegelikult ikkagi igatsen teid näha päriselt ja mängida teile nagu päriselus. Ja küllab see aeg jälle ükskord tuleb. Aga seniks hoidke ennast, toetage üksteist, toetame üksteist ja küllab need paremad ajad on veel ees. Thank you very much for everybody who has been listening. It has been a great pleasure to share this forest concert with you. I have to admit that it is a bit chilly here, so I am ending the concert now with this tune, which also has been traveling with me in all different countries, and different people have also been playing it, and I thought that this will be really suitable today of play for you, because it's called Waiting, and we all know that we wait things now to get kind of back to normal. And I really enjoy playing here in the forest with birds and all, but I also miss you all, and to see you in front of me listening and to play for you in real life. So I hope it will be happen soon, and that we all meet again. But until that, stay safe, take care of each other, and better times are ahead of us. Thank you.
Aitäh kõikile kuulamast. Thank you very much.